Na mi amukela ka Alco the Composer SA channel. Loko ku ri ka mi nga za mi subscribe, ni kombela leswaku mi subscribe, mi like, mi share, mi tlhela mi commenta loko mi heta ku vona video leyi. Xikongomelo xa video namuntlha ta va ni ri karhi ni mi rhepela verse 2 ya risimu leri ni nga ri titlela ku a na ha ku lavi. So a ni nge teki nkarhi. Verse 1 yi kona le ka previous video. Link ya risimu ta yi vekela kwala ka ti-comment. Okay. Me ni nge swi koti ku rhandza munhu wa ku pfumala xindzhuti loko u vona majaha wo u cinisa xisuti u na nkarhi wo tlanga a wu fiti kwa ka muti u tsandzeke ku yi ba ya ri na mahika mhunti swi le rivaleni ku ku cinca swa ku tsandza a wu ni hloniphi mara u ri wa ni rhandza rirhandzu leri ra ku tsandza ku kandza hanyelo ra we ri endla hlokemhe yi pandza ka rirhandzu ra hina wena u ni phuntisini leswi nga swi endla wena u ni nyumisile u ni hete matimba wena u ni chuhisile swihundla swa hina wena u swi dumisile a wu yingisanga ni ku nyike swileriso mati ya halakile u ni endle xihlekiso u teke mbilu ya mina makaleni u yi hoxa mina na ku tshika ni kolwe hi yo oxa Ni khensa hinkwenu n'wina mi nga langutisa video leyi ku sukisela emasunguleni ku fika emakumu so a hi hlanganeni ka video leyi landzelaka laha ni nga ta va ni karhi ni mi endlela song review ya rona risimu leri ni nga ri titlela leswaku a na ha ku lavi inkomu.